Ében, bonjour à toutes et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission, l'artiste de la semaine, l'artiste de cette semaine, hein, du samedi au vendredi. Ben, toute la semaine, li sera avèk zot, dan zot télé, zot kaz, shé zot, li apèl Ojan. É konmsa mèm i di Ojan. Oui, konmsa mèm, Ojan. Ojag. Ojan. Ojan, hein, avèk dé N a la fin, non ? Voilà, sa mèm, oui. Oui, dakor. Ousa i sort morso, le non la ? Ben, sé in non ma la invanté. Ma la pran, ben, ma la pran le bann lèt mon prénon, ma la mélanzé, ma fé in ot prénon ansanm. Ma fé in ot prénon avèk, alor. Dakor, alor, OK, alor, fé parèy konm banna i zoué domino la, hein, i trap tout domino, i mélanz konmsa, voilà, hein. Ben, konmsa mèm, mèm. Voilà, ouais, ouais, mé na la trish andan la, défoi, hein, donk non, non. Non, dan mon non, apré, la poin in non, in prénon, la poin kashé, le non in ti madam, non. Non, non, na in ti trish kan mèm. Na in ti trish ? Ouais, té oblizé razout in lèt. Konmsa, i gingn bien prononsé. Ben, ma la di sa, dan tout zafèr konmsa, na in ti pé de la trish, hein. Mé la bone trish, hein. Ojan. Ben oui. Hein, Ojan, nou artrouv aou zordi parske, ben, ou la sort in nouvo morso, in son. Alor, fo dir osi, banna, hein, ke se son-la, lé pa ankor anrozistré, ke la poin klip dési, hein ? Non, na poin klip ankor dési. Sak nou va fèr, sé ke nou va fé ali an live dan in instan, hein ? Mé apré, out aktialité mizikal aktièlman, koman i lé ? Ben, sa va, sa va. Sa va, hein ? Oui, fé kèlk sèn, tousa. Ouais, ouais. Hein, pa d'album ankor ? Non, pa d'album. Mé dé morso, hein ? Ben, na zis dé morso, ben, i pas an radio é... Ouais, ou na dé morso ki pas an radio aktièlman ? É an radio, non, na plis. Na plis, hein. Ouais, la, pétèt troi, kat, pétèt sink. Ah bon, kan ou na dé morso. Sé in ékspresion kréol ankor, sa, na dé morso, hein. Na in pé i di na dé. Ben, oui, na in pé i koz konmsa, ben, mé sé kréol mèm, hein. Ouais, ouais, ouais. Ah, ékout, promié morso, mi rapèl, hein. Koman té apèl promié morso la ? Jolie Mamzelle. Jolie Mamzelle. Ou rapèl, na kèlk zané de sa, sé nou lavé fé out klip. Ah oui, konm, i oubli pa sa. I oubli pa sa, hein. Ah, ben, sé gras azot moin lé la zordi. Non, moin koi, 4 an, 5 an de sa, a pé pré, hein. La, i doi fé pétèt 7 an. Déza 7 an ? 7 an a pé pré, ouais. Waouh, ke le tan i pas vit. É antretan, ou la évolié, vokalman osi, ou la évolié. Ou la pran dé kour de shan ? Oui, si, moin la pran, mé i fé in bout tan, i fé lontan kan mèm, hein. Hein, ouais, ouais, ouais. Hein. 3 moi solman. 3 moi de kour de shan. É lé nésésèr, sa, de pran dé kour de shan konmsa ? Oui, oui, oui. Hein. I rann bonpé sèrvis, sa. I rann bonpé sèrvis. Ah oui. Hein, hein. I aprann aou koi, a rodékouv out voi. Voilà, oui, i aprann aou a rodékouv out voi, é lé téknik k'i fo itilizé, tousa. Ouais, ouais. Donk, ouais, lé trè intérésan, sa. Hein. É la, ou la sort in ot morso. Koman i apèl se morso-la ? Sentiment. Sentiment, hein. Ben oui, toujour été dan le love, ou non ? Oui, toujour, toujour. Toujour, hein, Jolie Mamzelle, le promié, apré Confiance totale. Ambiance totale ? Confiance totale. Confiance totale, apré. Ouh la, i date ankor, hein. Sentiment, na Sé ou ? Ouais, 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 hein. É bon, anfin, apré, na dot ankor ke... É tousa dan le séga love. Oui, tousala dan le love, sa. Dan le love, hein, dan le love. É toujour an séga, hein, pa de zouk, pa tro de sa, non ? Oui, non, toujour an séga. Hein, hein. Mé linprésion défoi ou té fé in ti pé de zouk. Non, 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 sété pa ou. Non. Bon, mi voudré bien fé inn. Hein. Pétèt, ouais, pétèt nora inn. Hein, mi koné pa kan. É ou la zamé éséyé d'alé dan du maloya, dan in ti pé plis tradisionèl ? Si, ma fine éséyé osi. Fine éséyé. Bon, ma la fine éséyé komans ékri osi. Du maloya ? Ouais. Ah bon, dakor, la. É ou artrouv aou dedan ? Oui, oui. Hein. Non, mé apré, maloya, sa la toujour été mon afèr osi, sa. Ah, mi dizé bien, hein, mi dizé bien. É lé morso k'ou la ékri la, le dernié la, hein, koman i apèl ankor le dernié ? Sentiment. Sentiment, Sentiment. Sé ou mèm la ékri le morso ? Oui, amoin mèm la ékri. Hein ? É o nivo mizik, hein, koman ou fé ? La mizik, ben, sé avèk Ton Pass. Ton Pass ? Ton Pass Origine. Ouais, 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 ouais. Toujour avèk lé mèm. Avèk lé mèm ? Ouais, toujour. Hein, ouais, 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 ouais. Na in kamarad aou lot koté laba, Pascal. Ben, li mèm mèm, sa. Ah, li mèm mèm. Lot koté laba. Talèr nou va artrouv ali kan nou va fé le live dan in ti linstan. Ala, ansanm, li va fé la gitar é moin, ma fé la bas, si mon gitar bas i marsh, parske mi koné pa ankor si i marsh, hein. Oui, oui. Parske la pil lé pa bon dedan, hein. Parti rod la pil la, an atandan, dan in instan, kan la pil va arivé, nou va fé le morso. Hein. Alor, se santiman la, dan se morso, i parl de koi, la ? Ben, konm ma toujour di, i parl d'amour. I rakont in rankont, an gro. Ouais, ouais. Voilà, konm koi, anfin, le marmay lé asé timid. Hein, hein. É voilà, konm koi, té dir pou dévoil son santiman, alor, ziska kan li la désidé. Ah ouais, hein. Ouais. In pé otobiografik, sa, zafèr la, non ? Hein ? Hein ? Ben, parske moin la toujour koni in ti pé timid osi, moin, non ? Ben oui. Ouais, ouais, ouais. Ben oui, ben apré, normal, hein. Donk, tout bann morso néna in ti pé de ou mèm. Oui, voilà, mé... In ti pé. Ouais, la, toujour, toujour. Ouais, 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 hein. É kosa ou mèt dézot dan bann morso konmsa ? Hein ? Kosa ou mèt dézot ? Ben, an fèt, moin, défoi, mi di, mi imazine Mi imazine dé shoz, ou konpran ? Voilà, konm dan mon ka, moin, voilà, mi di, in ti pé timid la. Ouais, ouais. Voilà, bin, mi imazine, par égzanp, koman sa dévoil in santiman, tousa, ouais. Donk, mi rakont in ti pé an shanson. É i ariv aou défoi ou na kèlkin i vien, i rakont aou in ti zistoir, ou shok dé troi ti mo dedan, dé troi ti parol dedan, konmsa ? Bin, oui, i pé arivé, pétèt pa sinpleman parol, mé i donn aou in idé de shanson. Ouais, ouais, ouais. É ou ékri plito koi, la zourné, le soir ? Mi poz bonpé de késtion, moin, in. Ouais, ouais, mé nou lé dan in émision, fo mi poz in pé de késtion, ou koné, toi. Na pa idé ditou, na pa idé. Non, non, non. Kan linspirasion i pas, i fé dirèk. In, parske mi néna in kamarad la di amoin konmsa, li, i fo li in pié d'boi, i fo li asiz desou, i fo ke touzour a la tonbé de la nuit. Ouais. Non, na pa, oui, oui, bien sir, bin, non, moin, ninport ousa, ninport kèl èr. Ouais, ouais, ouais. É ou pran du tan pou ékrir, oubien sinon, kan i ariv linspirasion, sa vit, sa fini vitman, i komans, i fini tout de suit ? I dépan. Néna i pran le tan, mé néna ma fine ékri, par égzanp, le Sé ou la, ma la ékri an in soir. É apré, néna i pran plis de tan. Dakor, alor, ok, alor. I dépan. É sak mi propoz, sé ke nou va alé éséy fé le morso. Épi nou va éséyé, nou koné pa ankor si nou va gagné. É avèk Pascal a la gitar, in ? Oui, oui. In, Pascal, Pascal, gran dalon aou sa, in ? Ah, mé na lontan, nou la koni anou dan la dans. Dan la dans, parske ou té fé la dans avan ? Avan, oui. In, dans koi ? Folklorik. Dans folklorik, in ? É koi, séga, kadriy, oui, bin, konmsa ? Voilà, bin, polka, tousa. Ah, dakor, dakor. I lé zamé ariv aou de shant dé morso de séga piké, bann séga folklorik konmsa, non ? Non, non. Non, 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 non. Ou té dans, mé pa ditou dan le shan. Non, dan le shan, non. In, i va pa ou, bann morso ? Non, sé pa sa, mé ma zamé pansé mèt amoin dan in morso konmsa. Ouais, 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 ouais. É néna ankor bonpé de dansèr isi La Rényon ? Dansèr folklorik konmsa ? Néna ankor, bonpé mi koné pa, mé néna ankor. Néna ankor. Néna ankor, ouais. Ok, alor, apré, sak i koné pa, fo éséyé. Parske, ah, moin, fransman, moin, ma la éséyé. Ou la fé konbien d'ané konmsa, an tan ke dansèr folklorik konmsa ? Abiyé tout, ti pantalon blan, le sintir rouz, tout. Ah oui, oui, shemiz karo, shapo la pay. Ouais, ouais, sintir rouz, tout, bann sintir an tisi la, in, oui, oui, pantalon retrousé anlèr. Ah, ouais, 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 tousa. Pié nu. Ouais. Ouais, ouais, ou la fé dé sèn konmsa osi ? Oui, bin, nou la mèm parti an Frans, tousa, pou fé sa. Ah, dakor, alor. Dan kèl group, pé dir ? Dan le group Konpèr Kréol. Ah, Konpèr Kréol. Ouais. Voilà, voilà, voilà. É ladan, i aprann shanté tout ladan. Parske kan ou dans, ou shant an mèm tan. Ouais, i pé dir sa, i pé dir sa. Voilà, ouais, néna dé ti shanson, i pé shanté. Voilà. Apré, sé plis la dans. Ouais, ouais. An tou ka, zordi, ou sa shanté, in, le morso i apèl Sentiment. Sentiment, ouais. La, Pascal va rozoinn anou tout de suit, épi apré, nou fé se morso-la, é nou artrouv tout de suit apré. Lé bon ? Ok, lé bon. Ok, in ? Alé, bin, lé parti. Manzèl, mi vé dir aou, tout santiman ma nana pou ou lé tèlman for. Koman dir aou sak mi resan, sak mi pé dir. Le promié zour kan ma vi aou, mon kèr la bat for. Ma gingn di sèlman bonzour. Zordi ma la désidé dévoil aou mé santiman. I fé lontan lé dan mon kèr. Aou mèm mon zézèr, nou la diskité lontan. Nou la diskité, ma dévoil aou mé santiman. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ou la di amoin sak ou resan. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ma dévoil aou mé santiman. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ou la di osi ou na santiman. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ma dévoil aou mé santiman. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ou la di osi ou na santiman. Na désid fé in ti bizou pou nou mark se zour-la. Sèr aou dan mon bra, na lontan mi atann sa. Tenir out min, tou lé zour dan shemin. Kriy o é for, oh, je t'aime, mi amor. Mintnan mi lé kontan, zordi nou lé ansanm. Mi èspèr ke va diré nout lamour pou létèrnité. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ma dévoil aou mé santiman. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ou la di amoin sak ou resan. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ma dévoil aou mé santiman. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ou la di amoin sak ou resan. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ma dévoil aou mé santiman. Nou la diskité lontan. Nou la diskité, ou la di osi ou na santiman. Ébin, nou rovoila, nou lé ankor la, é nou la rotourné apré se morso, Santiman. Alor, zis in ti koréksion, talèr la, ma di ke le morso lé pa ankor anrozistré, mé ou la fine anrozistré se morso-la. Oui, oui, lé fine anrozistré, oui. Fine anrozistré. É i pas déza an radio. Oui, i pas déza an radio. Voilà, i pas pa a la télé, parske ou pas a la télé, i fo in klip, in. Oui, voilà, bien sir. Mé le klip bientôt. Oui, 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 mi espèr osi. Bientôt le clip, hein ? Oui. Dakor, alor. Alor, di amoin in ti kou, avèk out bann lékip, Kompas. Oui, Tonpas, oui. Tonpas, Tonpas. Oui. Tonpas, sé pa ankor in dans ankor, sa, non ? Sé koi sa ? Hein, pétèt Pascal pé dir anou, Tonpas, kosa i vé dir ? Hein ? Ah, sé in long istoir, donk nou nora pa asé le tan pou rakont le long istoir. Mi kroi ke sété in dans, moin. Non. Konmsa, tout fé la dans, hein. Non, non, sé in long istoir. Lé pa pou zordi, sé pou in ot zour. Sa la, hein. É donk, avèk banna, é kan ou ékri le morso la, ou na la mélodi dan tèt, hein. É kan ou ariv avèk banna laba, apré, ou donn azot la mélodi, pi éséy de trouv la mizik dési. Voilà, sé sa. Ouais, sé sa, oui. Ouais, souvan, oui. Oui, toultan konmsa. Hein ? Sé ou mèm ki shèrsh la mélodi, oubien sinon ou ékri dé tèks konmsa, a la volé, konm i diré, épi apré, éséy de trouv in mélodi pou mèt dési ? An fèt, moin, kan moin na in tèks, kan moin na in débi de tèks, moin na déza le débi de mélodi, an gro. É ouais, ouais. I fo absoliman in mélodi pou ékri le tèks. É non, non, pa oblizé, pa oblizé. Mé défoi, mi ékri in tèks, mi rakont lé zistoir. É apré, mi éséy avèk la mélodi konm la dan la tèt. Dakor. Apré, mi gard si i pas ou pa. Ouais, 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 ben super alor. Hein, d'ot projé konmsa la, aktièlman ? Ben, pa la mod t-shirt, pran t-shirt konm la ? Ben oui, moin na in t-shirt. Sé kèl t-shirt sa ? Ben, sé in t-shirt moin la fé. Ah, ou mèm la fé ? Ben, ma fanm. Island 974. Ben, Island 974. Ouais. Ben, ou prézant in ti pé. Ah bon ? Donk, ou produi dé t-shirt konmsa épi ou vann ? Oui. Hein, ousa ou vann sa ? Ben, mi vann, ben, konmsa, partou, konm fé dé sèn, tousa. Ah ouais, konm fé dé sèn, ou vann t-shirt. Ben, sur mon rézo sosio, tousa la, ben. Konbien i kout in t-shirt, donk ? La, 10 éro. 10 éro ? Ouais, lé pa shèr. Ah, ben, lé pa shèr. Non, lé pa shèr. Lé pa shèr, pa shèr. Koman i fé si in moun i vé in t-shirt de Ojan ? Ben, i pé apèl amoin. Ouais, kèl niméro ? 06 93 42 55 17. Dakor, la, lé ékri an dsou. Mé an tou ka, Richard i gard le niméro an dsou, parske avèk se niméro-la, i pé apèl aou pou fé dé sèn osi, hein. Pa rienk pou ashté t-shirt, hein. Oui, pou fé dé sèn, é mi présiz ke t-shirt lé pou om é fanm osi. Ah ouais, dakor, alor. É koman sa i fé, alor, sa ou donn fabrikasion de t-shirt konmsa, ou ? Ben, an fèt, ben, sé in idé moin la u dan in bout tan. Voilà, mé, mi sé pa, la pas dan mon tèt. Hein, é sé in mark. Island 974. Island 974. Ah, ouais, ouais, ouais. Sa, sé pou dir, ouais, lil La Rényon. Island, hein. Ouais. Pa dir Island, Island, hein. Ouais. É ou lé inskri a l'INPI é tousa, pa domoun i voi lot mark. Non, sé pa traka pou sa. Ah, pa traka pou sa. Non, non, ah non, mé fo pa de sousi pou ou, hein, non, non, non. Dakor. É tout la an noir oubien néna in pé an dot koulèr osi ? La, pou linstan, non, an noir. Noir é blan. Ouais. Dakor, alor, ok, alor, hein, konmsa, ou dot projé talèr, apar se projé-la, k'ou na, mé lé bien abouti, se projé de réalizasion de t-shirt la. La, ou na dot projé osi, an tèrm mizikal, la ? É oui, nora, nora. Dot morso ankor ? Ouais, oui, i mank pa. Ouais. É anfin, in album in zour ? Oubien sé pa la finalité de la shoz ? Non, sé pa la finalité, mé mi èspèr fé in zour. Ouais, ouais. Mi koné pa kan. Ouais, ouais. É sa pa di domin ou apré-domin, parske mi koné pa. Mé si ou atann tro lontan, la, lalbum va disparèt, hein. Sra dématérializé la proshèn foi. Hein, va fé in album si internet. Konm la pi komansé déza. Oui, oui, oui. Ouais, ouais. Ben, pou linstan, sé pa vréman le but. Lé bon, alor, in ti konsèr in zour pétèt de Ojan, dirèkteman. Oui. Parske la, néna pa mal de morso kan mèm. Ouais, ouais, on va avoir pétèt ant 10 é 15. Alor, hein, à peu près. In dizèn de morso, fin de sèn, hein. Oui, oui. Ou doi in èr de tan, hein. Ben, avèk in bon lorkès dèrièr. Ouais, pouré, pouré. Lé bon, alor, ok. An tou ka, mèrsi bokou, Ojan. Ou lété lartis de sèt semèn. Mèrsi aou osi. É sé touzour in plézir d'avoir aou isi. Hein ? Parèy pou moin. Lé bon, alor, nou artrouv in proshèn foi, alor. Oui, oui, sir sa. É nou répèt out niméro de téléfone si banna la bezoin pou fé dé sèn. Ouais, sé 06 93 42 55 17. Dakor, alor, é pa rienk pou lé sèn, si ou la bezoin t-shirt osi, Ojani i vann t-shirt, son t-shirt, hein, Islande 974. Ouais. Lé bon ? Ouais, ouais, lé bon. Ok, alor. Ben, nou artrouv la proshèn foi. Nou osi dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine.